znači 45 minuta je. Morao sam u 2 dijela zato jer ne smijem snimati više od 15 minuta. To ne dopušta mi YouTube 15 minuta. Ma daj više, samo počni igrat. A pola vremena prvo je trebalo 8 minuta. To nikog ne zanima. Zato zanima mene. Ma do! A Erik je nabucio u auto. U publiku. Napucio. Malo prije smo gledali ja i Erik video neke najčrnije životinje. Tamo je bio vampirski jelen. I neka bodljikava gama. I neko pras. I bila je opekara, a ja sada idem kasilja sam po gol. Vidite ljudi kako on kreše. Vidite ljudi kako on kreše. Evo, to je Benjaminova mama. I Erikova. Ma to nije mama. Ja ti nisam buraz ni dečko. Ali si cura. Ma nisam ni cura. Nisam. A ja ću ovaj faul šutirati sa kasilja sam ljudi. Sa kasilja sam. Ma to ti je predivna ideja. Ja ću se. O, kasilja! I preko gola. Ma misliš preko gola, preko nebodera. Ma joj. Like, ako vas ne mrzi. A ma ko ako ne mrzi? A tako stavljate Serbian Enderman. A sada šutiramo Ronaldo. Kako šut! Da, zaboravio sam. U 12 sati, znači kad smo igrali, ja sam šutirao sa centra Ronaldom i to je bio gol. To je bio long shoot s gol. Evo, i kao što sam vam rekao prije... Da smo najbolji youtuberi. Ne, nego još prije kad smo uživo snimali nogomet. Ma nije bilo uživo! Ma uživo kad smo ja i ti To nije bilo uživo. O, penal, sudija, jebem li ti pičku. Možda ovo dođe na tu, možda i da, možda i ne, možda i sve. Pa uvijek će doći. Ali ne, nego prije kad smo tamo na tvojoj terasi. Na tvojoj terasi. Pa da, i? On je napucao van. Ne, nego, kao što sam vam rekao da ćemo snimiti ili 2 ili 1 video, barem 1 sam rekao, ali svejedno sam 2. Možda bude i kasnije opet neki video. Možda bude horor koji nećemo gledati. Da, a nećemo ni igrati jer Jer je prestačno. Usro sam se. Igrali. Da, znači ja se usro, on je kakao. Nisam, tako se sama kaže. Pa znamo svi. Aju. Osim beba. A bebe, pa da, jer se oni najčešće useru. U gače. Pa da. Oni ne nosi gače, oni pelene. Ma kako si to zabio? Lako, 3:0. Dobro, Vidite kako dribljane. Nabacio sam lijepo, ovaj prelazi, tu ide, pa lijepo. autogol. Da nije autogol, jeste lud. Pa jes. Ljudi, hoćete li još jednu utakmicu? Hoćemo snimati još jednu utakmicu. A ću vidit. Ali sa drugim timovima. Sad kad završi ova utakmica Ja ću biti Dinamo. Ok, on će biti možda Dinamo. Znači Dinamo će biti, a ja ću biti... kak se zove Hajduk. Nema tu Hajduka. Ja ću biti... Kak se zove? Ja ću biti... Milan! A Milan, onaj Milan, ona trgovina Milan. Znači ja ću biti Milan, kako ga sad tu driblam lijepo. Vidite koliko me napada i ništa ne može da... A kad se samo tamo vraćaš. Pa ljudi, vidite kako je on slab to. Opa, normalno. Vidite? On se još kliže, ništa me ne može do sada. Hulk! Ronaldo! Ma kako? A ko vodi? Jebem ti mater, Benjam i ova nova nije normalna. Ma šta je ti šališ? Ko se vješti? Ljudi, ovo je bila raketa, nisam ja. Vidite samo kako goće na tu Rokija, bolje. A daj više stavi. Ronaldo. Vid vod me 4:0. Znači ja ću biti Hrvatska, on će biti Dinamo. Ma kako sam to ne pikao? Sad ću ići, ljudi, ovo nije zabancija, ovo ja idem Casillas, to je samo zabancija. Ne, to Casillas legenda, a nemoj Ronaldo patati Casillas. Nemo šutirat. Pa daj šutiraj da bude gol više. Prazan mi je gol, zato ne šutiraš. Ljudi, vidite kako je ovo. Vidite kako je lud. Daj, šuti.
Ljudi neće nikad biti na moj kameri facecam. Osim sada kad se pokazujem. To nije facecam. Ljudi, ako znate Cyber Games bijala i Muđu kako se tu smije Muđu. Da, ja sam se usao. Kad je vidio njegovog čaleta, kao što vi kažete možda, on je umro od smijeha. Da, pretuko ga je. Da, to je, ako niste gledali taj video na mom kanalu kako je Čale pretukao Muđu, to morate pogledati. I mogu reći što si ti napravio jednom videu kada ti je neko napisao ono... Ne! A zašto? I to je penal za Erike, mislim. Ne, nije penal, to je slobodni udarac. Hoćete ti ja to što? Penal! Penal! Gdje mi je papuča još jedan? Promašio je penal. A daj, više resu. Zašto nisi šutirao negdje ovako lijevo ili desno? Ajde, gledaj, stavio sam ti snimku. Sad je moja opcija. Ovo je bolje, što mi radi stvarno? Sad lijepo idi s golmanom. Hoćeš? Bu! Sad ti ko sad Nabio sam loptu u more. Ma to ti je neko more. Ako ste sponsor Mesija, kupite Mesija za 5 miliona tisuća kuna. A bježi. Pa ko bježi? Ti. Ljudi, ako vam je preglasno, stavite čepice za uši. Ili smanjite video, ali sad ne gledate. Mislim, gledate kad gledaju. Znači ne gledate. Bolje. Ti si ispio. Pa bolje to nego da... Bolje to nego da primiš sada gol. Pa da. Znači, neću ga primiti. Aha, nek si pa da. Neću ga primiti. Kako? To se namjerno napravio, samo da ide u auto. Sam za korner. Ja sam... Govno. To je Benjaminova mama. Pa niste ni čuli. Jer je glupa. Rekla je da je Benjamin dobro. A Erik je dobio crveni karton. Ma možeš misliti. Pa on je stvarno dobio crveni karton. Sa Sergio Busquetsom. A ja ću ovaj faul šutirati Ronaldom. Ma to ti je neki Ronaldo. Da, to je Ronaldo. Kako će ovo golčina biti, ljudi moji, ovo je najbolji gol. Vidite samo ovaj šut. Ma super. Sad kad ja lijepo. Taj ideš ga Normanom. Aha. Ajde, nema da davaj, da. Ima. Nema. A nema? Konjina nema. Ti s konjima. A ja sam konjina. Kako si to fulo? Pa mi isto fulo. Vidite mi oko. Da Benjamin. Ako ste sponsor, kupite ovu majicu. Ako imate vremena, Ježi. ako dođete u Poreć, kupite. Ma ja ću. Ljudi, kraj utakmice. Nije. Je. Evo dobro, ma da. Wow, nisam ni igrao i ja sam uzeo loptu. Skoro. Kako je driblam? Ljudi, ako ste sponsor mene, onda driblajte. Ma to. Nemoj me baca. On bi je bacio golmana. Da. I se kad uđe u gol. A neće moći ove noći da me ti ubiješ. I šta je promašio? Gledajte šta je promašio, gledaj ovo. Ljudi, morate vidjeti snimku njega. Morate, ali stvarno morate vidjeti snimku. Ljudi, ovo morate vidjeti.
Ovo je najbolje. To je primio glavom loptu sa Neymarom. Išao prema golu, išao je prema golu, znači tu da šutira. I on mjesto kojske štisne krug i ispio na crti loptu. Ali stvarno ispio na crti loptu. Oh my god! Gledajte samo usporedno, na crti je ispio loptu van. Ljudi, ako ste sponsor, kupite Erika. Biće vam prezabavno. On ide sa mnom u školu da se zna. Jako mi je zabavno sa mnom. I to je penal za Barcelonu. Marko Benjamin. Ovim se šutira, vidi, moraš lijevo, desno. Kako lijevo desno? Evo, ljudi, moj Casillas je car. Carina među carinama. Ljudi, ako ste uživali ovaj video, ostavite like, share, subscribe, poz. Idemo u druge utakmice.